Ang Ginoo maadaha iyo. Kan maadap man haimo. Pagbasa ti Kanghan Santos nga Ebanghelyo sumalakan San Marcos. Mayaong ka, Ginoo. Nagsiring Jesus sa niya mga tinunan. Kadto kamo habugos nga kalibutan, ngan igwali niyo an maupay nga sumat, hangatanan nga katawhan. Matatalwas ang bisan hino nga natuo, ngan kabunyagan, kundi ang diri natuo paguhukman. Tatagan ang mga natuo hini nga mga pangilalan hingahom. Paiwaso nira haakon ngaran ang mga yawa. Magyayakan hirahin iba nga mga pinulungan. Diri hirama ano kung kumaputirahin mga halas o minumin makahihilo. Ngan magkakaupay ang mga magsakit nga dadapatan han ira mga kamot. Katapos ni Jesus makighimang raw ha ira, ginbayaw hiya ngadto ha langit, ngan liningkod hatuuhan Dios. Nagkalakat ang mga tinunan, nga nagwali hangatanan nga dapit. Ang Ginoo kaupod nira, didahan ira mga buhat, nga nan ira ay ginwali, ginpadigon, pinaagi han mga milagro, nga ira ginbuhat. An maupay nga sumat, hanaton katalwasan. Riyawong ka, Kristo.